Cloud Society. Ia. Ni bula vinaka. Isa. Io, sa voleka sara tiko qo na mosi. Ia. Ni bula. Totoka na gaunisala. Siga Vakaraubuka tiko qo. Keirau draiva sobu tiko ga qo, qo na iTaqiri. Se na yaca ni vanua qo na iSogo, e? Sa dou bula vinaka mai na Caribbean. Totoka na sema tiko mai Saint Vincent. Dou bula. Qo mai na sala vakaturaga o Naitasiri. Keirau draiva sobu tiko ga qo vakaviluveni. Keirau gole mada i Sawani. Keirau mai sikova tiko na turaga tamaqu. E tauvimate tiko. Keirau mai volivoli ga qo i Sawani, keirau la cabe cake tale me keirau lai sikovi koya. Io, Elisa, Elisabeci. Tatama na qulaga, e? Mai Nadi ga i Sawani sara. Io. Vakabula tiko yani qo i Sawani. Totoka na draki nikua. Ra keda cala mai Nadi sa basika tu. Keitou kele mai na flight mai Los Angeles. Keitou kele mai na 6 na kaloko na mataka lailai, e? Ia. Qo sa laurai mai qo Adi Cakobau. Qo na gaunisala ni muri ni school bus ena gauna ya, e? Ia. A lauraitaka mai o Adi Cakobau. Tiko na gaunisala i Sawani. Qo na Sawani Police Post. Qo na sitoa ni volivoli, Sawani Heights Development. Qo. Ratou na matavitavini. Okay.